Good morning, paralok. Ngam lo chai be nong. Tæ ong library, tæ ong li phut suro, tæ aram suro, tæ ong wi. Bam sang blang yo. Plak, mate blang. Chepi tip, em blang mo, em blang mo, bam ngam ni. Tæ los ne ba yo. Oh. Pai bo kan na tre tæ le. Yo. Bap re bap. Ka blang sana bam na kam khai tre de selok. Sa sep na de los na. Tang khi de swe. Be. Plak na dep tene bam ko. Yo. Pai ni bakan ai phi. Wa ro yo phi la du ni cha du sta aram dang wi ram so ram sru de bang blang. Haram hani blang na. Tip du nga hi sini mo, ye de mo bam ko, tang mana pai phi rukom bam ko mut pichan de, tip de mo sere na yo. Asna lo ngo pai ma phi yo phi pai. Pai phi phi de camera den mo. Bam skhet ko la tre tene paralok. Pai. Aram sro de. Phom, phom na tem ko yo. Sep sang ni bagan ne. Tang ka wi usna lo ngo, phi yo phi pai mo. Pai ta hawa, ta phi ta sro. Pai ni yong nga. Yo phi kam ya ite am sro ki bru kam to ne nong. Jita chini ya yong nga. Do yong nga hi bam ko yong bru aram bam ko. Yo. Pale hajan wa yo phi. Ini wa khoj plak. Ini bagan yong nga ini khoj bang blang. Man ita ita am hajan border nga kam no mem bam ki yo. Oh, bai pa ini. La tre bam ko yo. Sep sang rep kane. Makam ni aram kam rep kane lok. Yo. Bai. Aram chere blang sini lai loj bhagi. Te khoj chao. Aram sro de. Pai. Sini egi, che nyar chen. Du ni wi khi o paralok pai ni. Du ni khi o, su ni wi nang sa. Are. Pa nyo pi ni pa rukom long long ngo. Man kam no hini. Ini rukom bang blang hini man kam no. Pa ini sro ki bru yo phi. Pa ki bru ki bru yo bang pa sro ki. Hajan yo nga ki aram bam ko ki nga kam no bam ko do yo nga hi. Yo phi ni mo. Pa ini mo pot yo phi. Tæ to pa ini sro ki bru yo phi ni. Pa ini sro ki bru yo. Yo bang bha ki aram bam ko ki. Tang wa lang ngo kam wa ya uni put yong nga chitai pa yo phi. Pa yo phi ni am sro yong ki bru. Ini yong ki bru. Tæ kam nu man kam ya u put yong nga kan ini yo phi ni u put o kam ya uni u put ini chitai chenen pa aram sro de. Plak bang blang. Ma pa rukom man kam ni yo kam am kam di chare ki. Tæ los ne lok. Hai pa chini wa yo phi. Yo phi yong ki bru ni tre kama kama sro ni tre. Tæ kam ya ini put yong nga chite bam blang plak na yo. Huh, da los. Kami da yap na lok rep. Huh. Plak na khoj. Tang wi la rio sro de phi yo. Tama pait phi yong ki bru jyrngam kleo. Pun hitu ar bam ko yo. Taman kam num bam ko hitu hayong nga pait. Pait di khoj chao na. Sese. Yo. De yo phi nong pait ba. Pei rukom bam ko nga lengoh hini nu chum nu jai ni. Kam ya u put yong nga plak na bam ko yo. Tang wi aram sro de. Katu tæ hap duk biang thong sisen. Tæ. O yo lengoh hini pa ini. Pun hini yong i lok. Yong i lok ar bam ki. Pun hitu. Tæ yong nga man. Pa yo phi. Ong phi thok ne pa. Pa ini bagan ni phi mem sro ni plak yong nga ni. Border, border, border. Ka kam ya ba u put si tæ nga cha suni wi yo. Suni wi. Pham chenen jaram de. Ai. 30 40 tylli ki blang. Ta sep na lok. Tang khil ar na bang de. Tæ. Tæ to. Phi jan arem jan bam blang kam chi. I ban blang re phi, arweng ki bru chare, maman ini por rep le di plai plai ka blang. Ha jingskhet ini por rang rep riang bru kan pudep ki u phut, pudep ki u ya sumar u mar mata yong ki to sap, to sap so plai ki blang yong ki, to kset ki. Halam kset ki le to u teh ki di teh se. Na los ne paralok to. U le kamnu. Yong thok thnga u los to nong. Ba chenen ye phi, sai khlo ya ram de ye ye. Pun hitu jyrngam kleo yong ki lok yo. Chen tam nga si dam khi ba sap. Lwan nga si lwan. Te ngiah ka tene. Pa suro ki bru bang pa pa yong i te. Na tre bam ko pa yong ni than wi. Haduh du ber ja yo. Pli. Sei chen chen, sei chen chen e yo. Te to. Khi ka yong si bha hi ka te. To to ki bru so pa usli ni bha ka pli kamrat artip ko te. Kamrat ka yo yo bang ko te bam ko nong. Te jingskhet te ki tre mrat nong to pa cha usli. Dang ngiah ka ne. Te kyrpad i phi ki tre mrat, ki tre yong ini blang. Sngewbha u pait u sli ini mrat phi, ham e ro li bam ri kamni sa thaw yong ki bru. Bha. Da ti phi, i man khi man minot man chitom mi pyrkhat phi le, man mem dera kamni stang si tre brai phi re mo. Te hi por khamtam da tip phi, antat hi tu por da dep phut ro le da dep sumar ki bru yow mar yow mata yong ki da hoi ro plai phi. Te kat dang khi i kamni te mi asam hoi plai pathar phi mrat phi kamni. Kyrpad i phi ko da dang em mrat chini le. Tu ni video hi content, khublei chibun.